Hallelujah, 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 hallelujah. Si tātou talo, mali e pule le alofa maleanga le oilo mātou tua, le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakob. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pai. Ia ile ia afiafi mātou mua mai lo lofa lo wanga le lei. Mātou ia ifo ile ile fola ina pare vai ina. Ala fia pa ia. Mātou talo ia te oero mātou tua. Hallelujah. Ne isi me mātou te mwhia. Au mātou ilo le lio me umea. Wana oe ala ile taita i ngā loa nganga pa ia mātou whātangi sia le ngā lue ngā mana le nganga pa ia e fio mai. Fio atua, fio ane. Fio ifo ina ia mafuto malau whanau tau ina ia mātou. Whātino le sa ili linga ma le mātou. Trai tau tuspa ia ma le mātou tau tala. Ia e bala au le nganga o lau fio e. Whaai loa mea tonu uma ma mea sili. Wala au ila au fio whatasi mai ele nei afiafi anga leifo upenga te whailangi le angai mai o lo wainga. Mafuta atu le mana o lo wanganga pa ia. E whata umo wai mea uma mai ai umea uma ia te oelo mātou watua. Ona o Yesu. Amene. Amene. Ia whatalo whatu si o tatou wainga ni wainga ole afiafi whatalo wha masani ala o polo kalame. Hallelujah, whatala whatua i lea tafa maleitu. Hallelujah, si o tātou ainga mafuta. Ina mwhain tātou mua mai nei vaenga o le aso i leanga le leiro le atua. Malo le pale, malo fo i le whatoa toa, malo fo i le ono sa i whatala fo i tātou ofisa autu. Hallelujah, i le au ofisa mai tātou umai o ngā lui. Hallelujah, au ale Faton Flawina, hallelujah. Ia o le tātou misiona mo le tātou ngaluenga. Moli lea tafa ma leitu. Te le atanga tatala. Ia esi fo i tala inga tātou. Esi fo i whaangaina o i tātou e lea tua. Ia leua tātou tala ia tu ilunga o penga ta whailangi. Ia o le neila i tu aso e moli e lea nganga whatalofa ma le. Ile ainga atoa. O ke riso il nei vaenga o le aso. Ia mafuta atu lenga le lei o le atua. O le utata ua o mai ile vaenga sifulu po le mata upo sifulu o le tuse ia Iohane. Lea o te whaasolo to e se foi tātou tau whetulinga nei te ua tātou tau whetuli wawa ea tu i whai upu te i tasi ma tātou sa ili ai. Po le ase mea e fina ngano ile tu al fefo i se vaenga e mawhaina whaofi ngofia ma ia te au whaofi ngofia ia te oe whaofi ngofia ile auso a o tātou mafuta hai. Hallelujah, ia ngale leile atua wala ese o tāleni ese o foina mai ele atua tātou te tola ua ile a fionga pa ia le atua. Hallelujah, ia le ia wa mata atu le Whaupu momona mtau le sa tātou ngata mai, hallelujah. Ile polo kalame lea o le tangata na tau aso au whanau mai o tau aso. Le fia ile au ina o whaatonu o le tau aso. Ina o whaatonu o le tau aso. La lau te loa, ma mea tangata ai, ele o langa suesue vale i semea. Ia lea la tātou te va aile o langa suesue vale, ele maunofo le lei. A o fo ina latu ai taia na fesili. Ia langa fo e wha masino e le anga le tino. O mea e wha le tino e tau nuua e le tino. O lona tau nuunga o le misa. O lona tau nuunga o le fe upuai. E langa e wha le tino. Ai a tātou tala noa i le manuia o le atua ma le matangofia o le atua. Anga i le upua le atua mo tātou wha longolongo i mea le anganga. E tau to le lei ama wha poro kalame le lei. Hallelujah, poro kalame umala mai pei ona iai. E moni o le mata upula leo o le leo ma moe le lei. Ia le ali. Ia le la tato utala noa toi. Ile tala noa mai o le tuspa. Ia winga ile leo ma moe le lei. E moni o te whai atu i atu utou. O le ui atu i le whaitotoa.
I to tonu le loto a mamoe. Alua e iai I se tasi mea. O le ngaoi lea male whao mea. Praise God. Le o atala no a mata I le mea ta ua o le tangata e ui mai whaitoa. Te le I to inga whaitotoa ese. A le whaataita inga sili a le male ta ua. O Yesu Keriso le whaitotoa. O le tala noa I le whaitotoa le a tātou te ui I le langi ma le ola e whaavau. Pa mai Yesu I a Ioane o I le tala Ioane o hau nei o le ala o le upumoni ma le ola. So se ala e te ui le whaitotoa. E le aila se isi whaitotoa e te ui ai I le malo le atua. E le aia se isi whaitotoa e te le ui se lotu. E te le ui se whaife au. E te le ui se apostolo. E te le ui atu se mei intangata pupoto. E tasi ale whaitotoa e ui e tangata. Pea tala whaelele I le whaitotoa e ui e tangata. O Yesu Keriso. Ia pea le mele te tau whaamatala atu. Olo wale wa e pale mia. E te le whapea e te soona alatu e te ui solo atu. Te alu e wa e el pale mia po intangata e te alatu e tasi al tangata e taunu whaasota ia. O le mea I ai tangata e ta ua o le whai lautusi. O le whai lautusi lana ia po tangata na e whesota I secretary. E whesota I mai, e whesota I e whesota inga ua umana tusia polo kalame uma awa lo walo e ba ele pale mia. Ta umai le taimi. Ta umai le aso. Ia ta umai foi ia le mea tauna feilo ia I male pale mia. Ia le ali. Whapena. Pe te alu e te wa aia se tangata maualunga I se ofisa. Hallelujah. E ia le whaitotoa e tātou te osoai. O le langi ua umana whaapolo kalame whaitotoa na e lua. A o whaitotoa na e lua, o le whaitotoa e wā tele, ma le whaitotoa e wā piapi, pe wā haiti. O le tala lantu spaia e toa tele e ui atu I le whaitotoa wā tele. E watu o I se oli. O le whaitotoa na o le lalolangi. O le whaitotoa na e tausini o I ai le lalolangi a Finau Vale. Le lalolangi whamaualunga whaovi inga te te. O tangata uma e whaia mea le anga e ui le au ile. Pea te whai mea le anga fwoi e te uteu e te nofo whaadilo lilo. E mo mai ale le awala e te ui ai. E te ui le awala na. A o le awala ma piapi o le awala le ui ai I latou o he tausini o I le langi. O at mai atu o le taua na roi kiti ona e tolus fululua afe le au tau. Sila mai le atua. To a tele le au tau fat kiti ona. So le ngau ka ngaka whemikai au ka ngaka ngeo mai I le awala le au tau. Kele le ka ngaka mika vale. Kele le ka ngaka mai mau le kaimi. Kele kaimi. Tele tangata na uu mai o le pelu. Aena ana pa o le taua whapa u ilalo alele I o mai eise mea. Tio e whafo. Ona whafo I le kiti ona le lua se furu ma le lua afe. Ia pe o le talana lua se furu lua afe. Ai tu e fetala I atu le atua. Ua te le tele. Ua te le tele le numera. Tu e whafo. Praise God. Pero leo te awatua I atu ele malo le langi ma le whaitotoa e te ui ai. E le whaia intangata to tele. Hallelujah.
E te le wha moe moe i tangata to tele te ui e le whaitu toa i le langi. Pe tumu le lotu. Pe toa tele i toa i ngā tangata ese ese. Tumu ta avale. Oka le ano no a io. O ai toa i ngā tangata e toa tele. E le whai e se toa tele le malo le atua. Hallelujah. E whai tangata e ama ma mata tau ma mi ngao ma ana i le upua le atua. E ola ina le upua le atua i teimi umalava. Vi ia le li. Ia le tata wa eto tōru se lau tangata nao i tonu le. Pōkala mea ki tiona le na sa ili a ile. Tangata na nau ufale le. Hallelujah. E whapena umale ata le te tau whailo atu ia te o le ala ba piapi ma le ala ba te le ala ba piapi. E whainga tā na maua le tangata. Na o tangata sa ili manu malo ola tau wiwi ola fi nau ola tau mawhai ola tau sini o. E lato te ui to tonu o le ala lea. Anga ele se ala fo enalo ualwa at sa vali vali ai. Pei al mea fo elele one in Christ. Au wala ia o he o isi e o ai e. Tato o le tumu i o tangata vava ia tu e o sa vali le tasi a keriso. Hallelujah. Ai a o lo ina o mai whaafitauli. Ua le ise tasi a keriso wa tau e fusu. E mawhai ana e alu le awala le ai mawhai ana i loa moni. Le tangata le anga o le tangata o le atua e tofo ina i le afi. O le a le afi. O tofo fonga ia e au mai e le atua o fita uli mawhainga tātou te ui ai. Umanta mai ate i tātou te ui e umanta e o mai whaamai. Mea ina whetalai e Yesu. Awana i whaase se ina o tō e se tasi. E o mai whaamai. Lua le mana tātou whaalongo i le fionga le atua le tau mai el tusia mātai o matusia evangelia lefa. E o mai whaamai. E o mai taua. E o mai whewaiwai inga. E le na ona tātou whaitauai. Ai au ona tātou malama lama o le an lasa tātou mea e whai. E le tātou tō le awhai e o mai taua. E le mawhai tātou tutu atu i ni taua mani misa mani a. Aia. E ta tauna i eile mea tātou te sā ili i ai. Ina ia o mai le taimi le aua e tā pena ia i whaafeilo ha ili. Ioi. Hello? Hello? Umar whai mai Yesu i nei mea uma. Aisea, ina ia e loa ia o wiloa o aso e ngata ai tātou te o mai ai whainga tā mapua puanga. Aba a leo fo mai Yesu a whaalongo o tau ia mea. Whaasanga e o tau mata i le langi. Ni efe mai tā vita e whaasanga e o mata i le langi. E o mai ai lo u whesoa soan. Lan mea mai ai tā vita i le langi. Tele fita. Tele whaingata. A leo wana ilo the only door. O lona baba ai atu le i le langi whesoa ta i le langi po le ale mea feta lai mai ai le atua. I ia le li. Ia u tātou whalongu ma tātou wa ai ma tātou lo whaatalo whatu le ainga le whatu atua wa ngai mai lunga ia whaamanuia atu le atua isi o tātou ainga vi ia le li I ma le ainga le whatu atua. Hallelujah, ile manuia o le atua ia te o tau I lau whalongu ma tātou. O longa winga wa tau mai e o mai mwhamai. O lona winga tātou te tāpena o leist. E le whapela tātou te tāpena e ave tamaiti le whale mai, ave pēa na tātou, ave tātou tāpena e ave le whale mai ma tāpena. E ta tauna tātou whaafeso tai le atua I taimi uma o le whaito toa na ala mai ai le whiau. E o mai whaamai. Lea ua o mai whaamai e anoa noa I whaamai ua pua ina mai ma ua o tātou wa ai ai. Hallelujah. Aia. Fa mai whaea o tōu. Lale winga o ia mea. Ta tala o tātou loto o vava ai atu I le atua. Ma tātou whapeane le atua mātou te le mawhaia se mea ai whaaftai
na matou sauni wa e ta mai o mai me matou te le mafai se me o matou o le palapala o matou o le efu na e faia I matou o le mata I sau haleluia e pule ao la ua fio alofa mai ia te I matou ele fa pe tatou te le oti tatou te oti au si sila mai le nganga pa ia matilo mai le nganga pa ia te tatou te fa mua haleluia le atua mo tatou tu ina atu mea uma tatou te tinga ai ma mea uma tatou te matitiva I luma o le atua tatou te le faia I so tatou malosi pe tatou te so ona sulu vale o ia o le faitoto ai ala ia Yesu Keriso o le faitoto ai tasi ua whaeloa mai a te tatou te uia ia tatou te talo I le langi o Yesu Keriso tatou te bala aua ilona suafa lewa mai mone o te whai atu ia te outou a leu I atu I le faitoto ai to ton mo le loto a mamoe o le loto a mamoe a le atua ai pe o le amai le whataita ingo nor tangata e alu to tonu o le loto a haleluia I la atu nu ia ma e mawai mamoe e te leso o na watu e oso ai se pito o la e pa waia e la vea ai oe e a whaina ai oe e tau ai foi oe i eile ta unga e tau ai oe ta te o ta ua o ngā oi pe a ta oso atu whaitoa la whaitoa se a e tasi ale whaitoa e o ai haleluia te le tangata a o e whai popo ma oi haleluia a oi ngā ruenga pe oi fai puna ole atu e pal fanua la inga ole tamia ele spito a ola ina maua pe io e ai mea matu tu ia fai e tangata e fa pena lave vea ele pito ai maua ina wa e oso mai o wa enga oi ole ala na e oso ese haleluia mai oso I tonu le pa wa enga oi ole ata o satani tatania sa uenga oi tatou fasi nga oi ma fa umatia pa wana le mele sa wai satan ai mai Yesu wa usau ni o to mau le ola a tili ai lapa o ia le faito to au mamo le o lele u ia tu le faito to ai to tonu le loto a mamo ai alu wa e ai I se tasimea o le nga oi lea ma le fao mea o le tato wo I le langi e le ai a si faito to ai le tatala tu se faito to ai tasi o se lotu le ai ma se ingoa o se lotu e te va ai I luma o le atua tasi a le faitoto ai tatala o le faitoto a o Yesu Keriso o le ala o le upumoni o le ola paua le o le faitoto ai matala mo oe ona eva aile I le langi ma le ola e whaavavau ma manuia o saunia e le atua le amata mai e hallelujah praise God le tau whaailoa atu ilunga le au wharasaio ma le au tusi upu le tali tonu. Whai upu le anga. Hallelujah, ma lātou tala o la eso o na o. Lātou te iloa loa se tangata maua lunga so na tūlanga e tau ma whaia le au wharasaio ma le au tusi upu. E ta lepe I lalo, e soli I lalo. Aua ne I ali lunga se tangata whapea. Ai ali ana o lātou o tangata e whioa I e whai polo kalame o le malo le atua. Ai le ai mani polo kalame o whaiana o polo kalame se sena o polo kalame whaasi se tangata. Hallelujah. Ai ai se tasi mea le whapea mai, ai alua e se tasi mea. O le ngaoi lea mani whao mea. Pero ka tele lotu walato wo a mai lea I le tatou te whalongo. Ia o tau wā, o tātou wā, ia tasi le ingoa e tau tātou wā o Yesu Keriso. Pea e fia maua le langi ma le ola e whaamau. E le ngata ina e ui le ala o Yesu Keriso, whaapa ia ina lo wolanga, tātou tū mau, tātou tau mau I le mea wa au mai ia te ola Keriso I to tonu ia te I tātou. Ia wha Keriso ina I tātou. Tātou te iei leo langa whaingata aia, o le tātou tau o whai e te te mo tātou mo whai e ave ese leo langa whale tino. Ai tātou ulu whale I to tonu
o le maftanga vāvala lata ma le anganga pa ia. Ona bea leo i tātou o ni tangata tausini o ma tangata finau. Hallelujah. E sila fia e le atua mea uma. Pau lua. A o le ui atu i le whaitu. A o le ua. A o le ui atu i le whaitu toa o le leo leo mā moe lea. Ui atu a ile leo leo mā moe. O ile leo leo mā moe o Yesu Keriso. Hallelujah. O le leo leo mā moe la valea. E tō mai ia e ia le pui pui. E tō mai ia te ia le pui pui. E le leo leo whaito toa. E whaalongo foi mā moe ilona leo. E vala au e ia ana mā moe i ola tau ingoa. Na te taitai atu foi ia te ilatou. Mana ia sia whai upu. To e whaafonga mai. A o le e tō mai e ia. A o le ui atu. A o le ui atu i le whaito toa. O le leo leo mā moe lava lea. Na e ui le whaito toa a. Ele ngata o le leo leo mā moe. A o le whaito toa. Praise God. E lua vaenga te tele ai te vai. Ele ngata o le whaito toa. A o le leo leo mā moe. Ameni. Praise God. E ta tala mai e ia le whaito toa. O e ta tala mai. E ta tala mai e le. Ele leo leo mā moe le whaito toa. O le whaito toa o Yesu Keriso. O le leo leo mā moe o Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. E tō mai e ia le pui pui o le whaito toa e whaalongo fo i mā moe i lona leo. Le si mea mana ia lea. E whaalongo mā moe i lona leo. E vala au e ia ana mā moe i o lato wingoa. Na te taitai atu fo i a te i lato. Hallelujah. E vala au e ia. E vala au e ia i ana mā moe i o lato wingoa. Tu atu ilunga. E whalongo fo i mā moe i lona leo. So stangata leo leo mā moe. E whalongo mā moe i o lato leo. O stangata masani ai mā moe i loa le leia le mā moe o lona taita ilea. A whai tātou te i loa i tūlanga o tātou wola i le. I le tino ma tātou uba ai. Hallelujah. Praise God. I loa le leia o e lau whanau o lou leo lai vala au. E loa le leia o e lai vala au mai whea. O e lai vala au mai whea. A ngona le leilo leo. Pala le tele o leo e. E whi pisa e tasi ale whalongo. Ale tamaititi o le leo la o lona tamaha. O le leo lao lona tina. E o lava i mea ola. O lava i mea ola. Sa moa sa iel meta o le sauauli. O le sauauli la ta taa umai pua a. Ale nu. E o oi pua ese fe so pua i alato ta faonga. Ma i lea nu e whesopoa i tā whao. A ua masani i la pua ai le teimi e whangai o le tae ao ma le afiafi. O teimi a i e whangai pua. Usua ina le tae ao. Sau. Pe te wala au fo i le ingoa. Te wala au le ingoa. Au te. Pomuli o ingoa ia. E inoa lelei. Tasi le pua ana wha ingoa ia pomuli. E wha alongo lo tangata uma o ta ure ingoa pomuli. E tau whituri uma mai ale la pua. Pe iwa ingoa uma ia pomuli. E tasi le pua ana wha ingoa ia pomuli. Aya, ua longo atoa. E wha alongo ma moe ilona leo. Amene. Avai oi i mele ta orsa wauli e papua ai talatu ile la tu mai ele falo la inga la ele fanga ngale si ainga ona talatu la ele fanga ngale si ainga
E tau fetuli uma mai a pua ia e sau ale pua a sau ilo nao. Sau ile mele wa ta tala atu le faito toa wa ta tau no mai ai. Faito e le so no mai te vanga na pua a ai vau ma pua a ese fa isi a inga o mai ta a mai mau o mai e fato ava ai le pua ana e tau futul mai ta mo ai me ai ta mo yo ai me ai ta mo yo o pua ala na e vava ai tangata mai se fana e fana ai pua a ese na pua a se pe ta o pua a ese e o mai ai me ai a pua mo mai fale anga pua o mai ai tato a ese la e ai pua ana me ai tuli ese la ulaf pua ai ta alo ai me ai leo te tala noa nga i le iloa le leie le pua aolo leo. Peo mai pua ala le a aile a inga le wha longo mai lo i sau le tuli i. Wa pena o whai atu. A whai e toa se fulu whanga pua ai awai i le taimi e tasi. E mai se la watu mita la ane i lista ngata. Sau. Ta latu le se la mita piki. Ia o ta latu atu la ka le longo. Ia o lisi tangata lae wala au fa pena o tofu ar tangata male sain e whaalongo maha moe i o lato leo maha moe a Yesu Keriso e whaalongo le suafo Yesu Keriso mao i le me o iei Keriso o oe o le maa loa o oe o le maa moe a Keriso ia sa o le lei ia le wako ea e benfanga nga pua ali hiro peta ia le sa mo pua ka whao vale ia e le ta tauna whai oe ma pua a ta whao vale ioe e le whai vero e ma moe ta whao vale haleluia le la gata tau whalongo pe iai e vala au e ia ana ma moe i o lato wingoa e te iloa oe le to a tele maleano anoa i o i lato e tau sini o i le langi ua sila fia e le atua i ngoa taitasi o lana whanau. Ua sila fia Yesu lana lafu ma moe ma o lato wingoa e vala au fo i o lato wingoa. Amene. Ia le ali. Pa mai sami o au ole whanga pua se i tulou o le mato wa inga. A o walu ta whawhanga pua a e mate a ai whaatasi ma le pua ia o le wii la a o le ata o le wii le ia ai sa o le lei langa ia isi mea ua kai koko ua akalu ia o ka fia ai kake lo ua ia le aingole ia leva mai sabo isi foi ta apa ista ngata sao pe ia ole a onga vai ai sau sa o ale pua a sau le fanganga haleluia pe valu mai pua ale sto ina ole valu ana ia pua amas ma fanga na pua ele finga foi ole na ia tu ainga fanga a ole taimi fa ele pe la ave la pu ese pua e fingo fiena ia pu ina le pua a wa sau a pua ai la lo vai fa penatu tongi mai taf haleluia tongi atu a ololai na pu ele pu e faingo fia ese le mana ia o ia me ali sabi e tato foi le apa sami ai illa to fanga ala fo ia ta mai le longo ali si oi ta mai le longo ali stangata la ili le pu ali stangata tau fetuli mai pu au wala esa e ta pena i tangata ioe ia la ngona e whape na Yesu Keriso lo tatou wali i malo tatou whaolo. Haleluia. E te alu saoa ele si ufufonga vala au mai o le li i a te i tatou. E ala i lana fionga pa ia. Haleluia. E ala i lana fionga. Tatou te i loa le lei o le ola le mea lea alu le ola. Tatou te i loa le lei o le whamanu yanga. Go to Jesus. Tatou te iloa lelei o le alofa tu noa alu ia Yesu. Tatou te iloa lelei o le file mu alu ia Yesu Keriso. Hallelujah. Jesus Christ is the way, the truth and the life. E ia le atua. Avala au e ia iana lama mamoe.
I o lātou ingoa, na te tai atu fo I a te I lātou. Pe atu ina atu e ia ana lava mamoe e mua, ana lava mamoe e mua atu ia te o ia te. E mua atu ia iai. Ona muli atu ai leo mamoe ia te ia. A wa lātou I loa lona leo. Leisi me matautia lea. Leisi mea matautia lea na o Yesu ke riso ae na te aumaia nei whātaitainga. Hallelujah, na o Yesu na te aumaia le whātaitainga o nei mea o. O le whaalongo mamoe I le leo o le tangata. Hallelujah. A whaalongo la na mua leo o le tangata. Wai whaalongo ia Yesu ke riso, wai whaalongo le upo le atua. E mua ae muli atu. O le atao oe malau whanau. Ta pena isi au tama I lafu mamoe I titi au o le fefe. O wa fina ngalo o le atua e wabae ese oe o le lafu mamoe o oina le lei. O le lafu mamoe ea e iai le fia iai le oli so staimi o le lafu mamoe le talano o le lafu mamoe le atua. Hallelujah. O le faitoto au mamoe o Yesu Keriso. E ui ai mamoe nei so staimi. A whalongo I leo tangata ese so sola ese. Hallelujah. Fape na le ata o oe pe a fai e te aluatu a ole mea tupu ai le bevesi pe te alu le lotu fape oka le kumu. A e te iloa I ei ve singa I ei fita I ei fita una e iloa lea. Hallelujah. E leo se leo le atua le bevesi. E leo se leo Yesu Keriso lea ne tau ai misa. E leo se leo le nganga pa ia. Hallelujah. Le whaitu au. O le leo le nganga pa ia e tasi e whaalongo ia I tangata uma. Tātou te whaalongo ia I ao feta lai mai. Mo I tātou I lea taimi ma lea taimi pe nofo I Amerika pe nofo I whea sau e ke ilo le leia au ni talanoa tangata whaale nganga. E talanoa e peia o le ainga peia na whana nau whaatasi paralangi sa moa me kakapapae. Ai tātou minko whaatasi mai tangata whaapenei sau ninga. E tātou te ilo le leile oli pa ia ma le fia e baba ai. Hallelujah, e baba ai mai foi palangi la tou ia le whaolaina le te whaolaina ai. E ba ai atu foi o le whaolaina mea uli tātou te baba ai whapea le tasi I le tasi. Ia le ali. Pe af tu ina atu e ia ana lama mamoe. E mua atu ia iai a whailela alunga ia a bele mamoe a se le manai o le whataita inga. E mua atu a muli atu mamoe la le winga o ia mea. Te loa oe aho ina e taita ia lau whanau ma e tautala I lau whanau ma e whasoa I lau a inga I mea le lei ma le matango fie. E muli uma le a inga I lei u leo lau tala. Leanga o le leo o le alofa. O le leo iai le whatupu manatu. O le leo iai le manatu au mai lona a inga e afifi le loto e tasi. A ola ina o. So se mea e te aluai po le ale ki ngā pe o le upea e maunga e ifo vanu. Po le ale maualunga o le enga e a ile taita e e la vale le mamoe. O le ata o oe. Lea e le anga I mai o Yesu e le la I titi fi tā ma whainga tā. Le oti ma le tuunga mau. Le feano ma le pose ia o ina whaasataro e alua ia aisea whaalongo e mua o ia e muli a te lor te minei le au kerusiano le au apostolo ma kerusiano whatuatua. Hallelujah, watu o lato wola I o lato lima aya. Saba mali le talitonu. Lata mai le oti pese pe a lata mai le oti ele ai se mea na inga pele pese iai. Fia le loto. Han ai se awa I loa atu po le ale mawalunga le mea e alu ia ma le mamoe.
muli e whaalongo i le leo. A e maunga ifo i vanu e alu i la lo. Hallelujah. Po le ale mawalalo le meua pa u mawalalo le vaaya. E o ya mamo e aisha o le taitai le lei o le feito toa. Hallelujah. Ma le taitai. Hallelujah. Whaatupu manatu o le taitai. Whaola a inga. Whaola e kalesia. Amene. Ai le muli i lato e lo le leie mamoe o le leo lea na whaalongo ai mai lo lato iti o matitiva. Hallelujah, iti o lato tino sa apo mai i lato sa fai mele leie pe ona faa. Fai ai Yesu la na fionga o te le sau mo e malosi. Te le sau mo e ami o tonu na o sau mo e angasala. Ia leli fia whaalongo ia le maua lalo o le angasala aya e oa ia i mamoe o le ale matui o le satauro na ui ai lo wainga ua fai le oti ma mea fia le au keusiano o i tangata finau mai o i tangata e fai tu tau mai pau ale mea ia e loa le maua lalo ia e loa le maua lalo o lau sabalinga ina ia vi ia le suafa o le atua. Amene. Loa le leia leo tangata ese, leo ke mongi, leo le anga le anga. Ie pe o leo tangata e whaalongo foi pe e laku lea. Io e, po lea se mea luatu ai ile. E lo e o ai manu. E lo le leia e povi, sole, ese kangaka lea. E whaalongo i le leo. Nana whaalongo mai leo kau whekuri ese povi, kau whekuri ese poa. E leo tangata lea le whanga la tou. E leo tangata lea leo whana. E o i lau whanau e o ako amalaka o me pa o kau whekuri mai poa. E kau whekuri mai uma me ola. Hallelujah. E tele inofo malea lai se tongi atu. Kau whekuri mai ko kuilunga o lo ulu. Kuilunga o lo ua. O le me masani ai. A foi na tango si o mato tina e pu e moa e abe fai ele supo tu lou. Na tango to artole na tango watu tu le tanga alaya tu mai le moa tu tono le tanga le ai ma se mea e. E tau fetuli mai la to peo o ile oti e tau fetuli mai uma me ola e tau fetuli mai hallelujah fa pepe mai mai e o mai tangata le fanga la to aya o le fatali atu le oti fa pena uma le tangata keusiano le taimine pe al watu wa hallelujah polo kalame male olanga wa tato wo ai hallelujah oti fa maturu oti i mea uma i le fina ngalo ke riso mana ia i ata ia o mai lungai. Mama i atu i le atafa ma le itu o le langi o talo tamanga le iatu i le itu ma le itu o le langi o i lato wa fo i mai i lo suafa i Yesu ke riso. La vea ina i lato i o a ao alofa ma mai i lato i le a ao mawhanawhana ma le file mu o lau whaolatanga. Watu e oti au le to tu ale ua ala lu tu mai ale mata sele la le wa kuku mai ale afi ala le to tu lia hallelujah pu e tangata fasioti e tangata ala la unga ai pe no fa yatu o la unga o le mo o sau le ato e sau afa pe ale bona le au mai e fa sup le te tali atu e au mai e sup amen aya taimi wa fia wa masani atu e pole atu langa peke ai pole atu e sawa se ya mai ona lofa anga ia te oi pa belo tato wa lofa ia Yesu tato te o lama e anu lama e tamo e lama o le finaua wa tala fai mai tangata tamo e pe o e tamo e pe o e sabali o e finaua e le finaua po fe ta unu ia wa e loa le leile tangata ingo ia Yesu Keriso. Olo umatai le na ia fanga mai ia, olo umatai le na ia faola mai ia, olo umatai le na maliu le sataulo. Hallelujah, olo umatai le e anua. Se ia tau nuula na tau fetulinga. Hallelujah, praise God, praise God, praise God. Ai le muli atu i la tau tangata ese.
ai so sola ese ia te ia o le akale o kangaka o ese ia satani o ese mai kangaka ese se mele kaukalai stangata le esa o le upole atu o le talnoma ai ese a melana te talanoa ia e te langona na me uma le o talanoa toi ina wa e fatanga ina le nganga pa ia e tai oi tai iau tatou te falongo ia alo ono o fetala yatu Yesu ya te ilato le na fata oto aele ilangona ilato mea ua ia fetala yatu ya te ilato ia le na fetala Yesu ona le awae nga yanga o mai kamalo o ka wasu ta wasu mai si ti ala e o mai e ita ina o fa yatu le ta wasu oi ya nala o to mana o fai o to maso o mai le ai o mose o le mako o mato o so o mose a o so o tanga sala na e o mata o Yesu o tanga sala de o fa atu ia Yesu o fetala yatu Yesu ya te ila to le na fata oto aele ila ngona ila to semea o ia fetala yatu ya te ila to esele mata o tia o mole fa ma a ele atu o lo loto ti rora taimi o Farao ti ngana ilo e Farao ele faia sexy mea le wa mata na faia mala mua mala lona lua vava ia to Farao wa tili ma a le loto Farao mai fia mai le atu te fa ma a le loto Farao ele o se loto stangata e fa ma a ai oi ele o se la unga stangata e fa ma a ai oi a ole atua na te tuuina le launga i te whanoti o ke ingo mai ia le whailaunga aisia wa whaama a alo loto e le atua se ia wa aia wa e aluifo i au tuli vai se ia wa aia wa e la ngona i lo loto na e tau tino lea o oe o le tangata anga sala o au le tangata anga sala haleluia mone o te whaiatu ia te auto o toe whetalainga ona toe fetala yatu leo Yesu ya te ilato e moni o te fai atu ya te outou o a unei o le fai toto au mamoe ia le wata uma Yesu I'm the door of the sheep I'm the door of the flock hallelujah o a o le fai toto au mamoe o ilato uma e mua ya te au o ilato uma e na mua ya te au o nga oi ilato uma fau mea oka e. Koe foi le titi mai lunga mone o te whai atu ya te o tou o a unei o le whai toto au mā moe. Lou whai toto a e ta se te alu i le langi ma le ola e wha mau le wha pe umanga ia lau ngā lau whai whia ngā pēr sole o lou whai koko a lea. Lea ngā pa ia wa awina mai ia e la ngona ma o la ngona le upua le atua tasi ale fai totoa i le langi ma le ola e whavau o Yesu Geriso. Ele o Paula, ele o Mameta, o le Isalemi, ele o Yosef Samika, ele o Maria, pe o tatou whaalongolongo. No, the only doorway, hallelujah, for everyone is Jesus Christ. O ia o le whaitoto au mamoe. Lea e whapema, o au nei o le whaitoto au mamoe. O i lato uma e na mua ia te au. O ngā oi i lato uma whao mea. Ai le i whalongo mamoe ia te i lato. Ea, peo le fo i tala noa ngā e tūlanga o le au. O tangata sao mai tūla fono. O le au perofeta. Ia o le au leo mamoe umana whaiwhi au na momoe le au sa le vi le au satu wai i lato uma le whape Yesu hallelujah o i lato una mua o ngā oi i lato uma whao mea i oe mafo ia le i whaalunga i lato so lato wola e sui e le mamoe ai na o Yesu Keriso na maliu i lunga le satauro ina ia whaola ina le mamoe ale atua. O ai le mamoe ale atua. O oe, o a uma, ilato uma o e whatua tua le suafa o le atua. E upule, hallelujah, whamai.
A o ngā oi I lātou ma whao mea, ai le I whaalongo ma moe ia te I lātou, vai le ka ua ko la fai fai aku I lau wharasai o ma lau tusi upula e tutu mai. Ngā ole kukua mau umangava. Ngā ole kukua mpe la mole le ai ma seisi whape oso mai ma se. Tau whama tau oisia ua tū ma le popole. Tū ma le ngatete o latou leo, haleluia, e tau tala mai ai na o mea mafu a mea laela ngona atu. Na o mea le manai a latou tala. Fe sasa I solo e pe o le tala e whaile au wia o le apoa. Wa sasa I solo wha au apoa. E no whaaresi mawhasi reisi. O I ana a o li samita ua tau mai whaele ua. Fe tui ai ua pisi runga sa me aila kungara au apoa. To e tā e lesi apoa e lona tui whapena. Fe tui ai. Alo. Alo whapena le tūlanga I ai. Ia le o langa o tangata nei wharasai o ma tangata tusi upu ma le au sātu kaio e le ngata I lea le fono Santerini o to I ina o si taulanga o whai taulanga o le au sā le vi fe tui ai whai mai tala lisi ai me ia tu esa anga tosotu lima o lisi whai ai tala whapena uma o lātou o whao mea Aleluia Na leo mai e whao mea lai o langa o tangata ma oa, tangata ma tamau a inga o tangata ma o lato o manuia. Ai lato te lepua ina atu se upu e ola I se anganga. Na ale whatantali se au mai le pei, se au mai la flofonga, se au mai tusia. Ia mea whapena ai ale ai ma se upo se ola. Lai tau tala en tuspa ia. Ai le ai se ola. Ola ina toi fo ia tu ata ngata toi a mio fa vale valea. Toi fo ia tu ata ngata tau e misa. Toi fo ia tu ata ngata fa mau alunga. Hallelujah. Aisea. O fao mea ila tona al paul mea na ngai mai ia maua ni mea ia maua le o ia maua solato totogi ia maua se mea vatu mo ila to. E weiva. O a unei o le faito toa. A whai e ui mai se tasi ia te au, e whaola ina ia. Ui mai le whai toa wa ola. A ui mai le whai toa wha mai Yesu o ia o le whai toa o mamoe. Amene. E whaola ina e alu atu maulu I fafo. E maua foi e ia le mea e ai. E ui mai wha manuia alu watu e alu ma le manuia o le atua e ano ai mea ai na te maua. Le anga e whawhanga ina ia I a fionga le leia le ngata ilea e ai manuia o le leo mamoe. Hallelujah. Ma le whaitotoa ua matala mai e le tapunia ia te ia aisea. Wailo le leia o le mamoe le leile mamoe. Se fulu o le ngaoi ele ai se mtasi mea e sawai na o na ngaoi fasi ma wha umatia ua au sau ina ia lato maua le ola ia maua atili ai lava ia lea e ua o atu fai upulea na ngaoi satani tasi ale mele sawai le nganga leanga fasi ngaoi fasi ma wha umatia Lata ngoi atu watu fasi ole fa umatia le ola. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. A oau ke risolea na usau i auto maua le ola. Ola atilia I lava. E langi ma le ola e whavavau. O lo whaatali mai mo oe moa umaso se tasi. E matau I le atua. Praise God. O a ule leo ma moe lelei. E tu watu ele leo ma moe lelei. Lona ola e suia I ma moe. Ia. Ma ayo e pole ase meo aveilo wola e. E suia I le tele o meo tato le amana oai. Neke riso I e sunto mailo na soifua. Mailo na ola atoa. Wa ufape lava o na lofa mai o le atua I le larolang. Wa ia awina mai ailo na lo pele totas.
ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. I ia le le ola o le māmoe a le atua. Ua whaau matia, ua titina, ua tape, ua whaiai le pāseka ina ia ola ai o e ola au. So se tasi e whatua tua ia te ia. Aleluia. Wa ule leo māmoe le lei e tu watu e le leo māmoe le leilo na ola e sui ai māmoe o le ata o Iesu Keriso. Whapei ta ua. E ini mesi se ai ista ngata ua te whapei la e tultulia o le awanga. Masani na o mai la uwhanau ta o fi mai le mepe au ngā ia te oe a le au ngā ia ua le whaia a e. Au mai la uwhanau wa te sa ua te le fo mato a inga o ue tauna sa ua langa na sasa ue sasa i matatao tu lou. Sasa i amo le anga le amio ma le anga le olanga wa umasani ai lama wa uilora sasanga wa ue o umatua. Ele isa sa ue umatua iso uola le lei na sasa ilo ule ustai na sasa ilo ula vale o aitu ai ngā mea ese na sasa iau. Ele sa ui se ele sa ui ne se o le fusipa o le o la ka mea fia langa. Pinga nga pape ka ki koe ma ingi io e koe faifo e mokuro le fusipa o akili ai au maila au o le amo e mai se aso na e amo mai popo i lapalapa o le lapalapa na e toe alu lo papatua pe au alo lapalapa i lo papatua. Pasa ni la alo tu oluo te leiva ai ya ta luna mano no fofa pe ua fasi e lona tama o tala anga fo i lona tama e winga i siona fine lea. E le fa pe o se teine le lei. O le teine ula vale fo il mato ai. E iai fo i ona iao langa ta amona iao langa ula vale pe o le pua alwatu i ole alwa fa pe na. Tato uma o tangata anga sala vi ia le li. Ae le fasia i ona matua. Na olon tina e fai tawa e atunga ua. Arikchak! Ioi, tawa ua tongi le mole. Ele tongi ala ele mole mea fa le ua mea fa ele langa ile fala. Ai tongi mole se ka ainga lau fala e tongi e ua ele ila. Alo tama ele fa pena. O neila ina maa o maili ngā lue ngā le atua. Oka. Ua tu mo utu eva ai atu i lo uta mama lo utina. Au ina fasia ue lo uta mama lo utina e le fasia na asto atasi. Le ai masinga ka ua ai kwa me o le tina o le natama le pe o le moa fo i ale leva ai akulo ua sau le pua ai ki nganga wa ako le pua ai oso ai ai le moa fe le i a. Ma penal mo le failonga mo le tina a o lo utina. Oka e tu fa atasi o la loto ma lo uta maa. Hao o fo ina o te nia mato. Sole e tu tussa lele. O se va inga le no tilo ai ya ulato e le mawhaila no fa pe o te alofa ilo utina o alof ai o te ita ilo utama o te alofa ilo utama aisia. E tu tussa lele ile whainga o aue o umatu. Ai mai se lava i asia o nei tama i o langa. Ina i o uso matua whawhine pe sasas tawa i atu saulo matua toso esema. Sao ka mai ki ngei i oe. Pe ua tu ulor tama e sasa ia. Ia lona winga la pe o vai. Se sao sasa e pe a sasa le tama. Se nam tautia. Ia le ali. Pe ia leo te au mai al tu langa fo ia nei ole. Tatou tilo la iai. Menta tupu ma tatou wa i atu i. Hallelujah. Ile whaunga ino i tatou. Praise God. Atawatu la e sasa. Wata nofo nei la ina ua. Il teo o mai te mine. A ola ina pisal mato o lo to olua i te lau whanau. Ia o te o isi teimi tinga o te ala. Se o mena no o lakwako. Ei loa le ele lo matua o a utala i e whai hatu. O tala o tau whai ta. A ona i tu e fuela na whanau. A ia fai mai ia kia uia fai mai anga fai nga ia kia. Fa pena le winga fa rota ita mana o fa. Hallelujah. Ya orto e o te ni asa ta whanau ma orto e sasa. Ai ia sasa mai ata ita la lata te. Tu uta ita e fai eile. Fai el fa la vela velea. Tu uta ita ta te talia ti nga aya.
Pape na le winga le tato te baba ia ina i o tato praise God. Tato mo le aunga le fina ngalo le atua. A le aunga o le a wa unei o le leo ma moe le e tu watu ele le leo ma moe le leilo na ola e suia ia na ma moe. O lo tamana o ia tu o ta ite e suia ia. Si ata whana ule o te nia prosin me wape na po ane an tala ia e tu atu la te loa o tala ma ue tasi ia. Ai ua o ta oso atu ile au wala ina ia whaita ita ma lafitanga whai ma lawe ai. Ina ia au tu e fuea ai. Ni liu maltina e whaita ita ia po fea ala sau ka ua ka makua ka ua ka kua whawhinge ka u. Ioi ka ule makiwa ia aia. Tatu wal tamana o e sau ia ta ita. Ai au tu e whaia la ta whanau. I ia leli. Ona ole nganga fo e tu atu lo na ola e sui ia na mamo. Ia so se vai venga le ia te uia masa. Sa ua upolo kalame. Hallelujah. Stay be hate tina vale. E sa o uma mea e fai me el tina. E sa o uma. Aya. O lo ua utau mo fai. O le fai ele u fai ele. E ufi mea uma ile alofa. O lo ua lofa ile ufana. O lo lofa ile siu sola lewa ba atua sau. Ni liua ne loa le kakale la. Tau mo fai lo e fa lava atu pe o mea ia e fai i ren ma. Saule mo e kongi aku ele me fa sala veia i. Kato otu vai pule se funma le tolu. Tulua. Ole au ona. Ele ole leo foi oia. Ele ana le lafu mamoe. Ua va ai atu ia ile luko o sau. Ona lafoa ilea e ia o mamoe. Ai sola. Ona puea lea o mamoe ele luko. Ma fasa la lawina. Ole tau talanga i. Ile tangata leanga ele o se leo mamoe lea. Pio tangata ia leo tato ufanua. Isu el tangata le e taale au fai au tangata la la alum au fai o kangakale leo le angale alu atu le siali na fatuli el fai au ba illa to tonga fai malu halu wa ai ma nei o ma to tonga fai el fai au e fanga i vaila au ma nei o kaimo io man nei au fai oka sau ile aso fo mo solo ko tail tangata au fai le tafta fola au ia saule son wata fo mai le fai fiau tu a oela to i wa ina mo e wa alu ro fai fiau wala le fi so ta e o so tu ile a wala le o le sinu ai o so mai le wala le e fi tau tonu a ile fanu o fai fiau ia a wala ia lu no u ia lu saule ro fai fiau o so tu i ale na o so i lana na tamale e o tu ro fai fiau ai fa mai lo what it ilvo ai go fa mai ai ba etu lo was foto wa email na tamale sa watu au fa ilunga lo te ile ngole ba ai atu o ta vale le fishi au sa eu fatu i maua no fatu au te popole tinga ina fo tau su wa ina maua la wa maua o ia le faia le fai bel tu spaia ole au ona ele leo fo ele ole leo fo oia ele ana le lafu mamoe ua va ai atu ia ile luko ua sau ona lafoa ile e ia o mamoe ai sola ona puea lea o mamoe ele luko ma fasa la wina io le asa o le nganga le anga ai sola le au una pa pe o le akale o ko baku e sola le tangata fai me le anga ne leo le au una le alu fai me le ai tau mo fai fa tau tonga fa io le fai au e sau pelo le fai au o foi la ina la tu o le nga o ia ele popole o ina lua to lea ele tai popole na pa wal metinga no na ilo tangata lai ai ele tai ona fai estala wale wei una ina fai masani o le fa pena wi ane atangata ia mo masani ia ile no fum fa le anga le ave me itangata ai le o ilo e fai fiao
Ele o iloa le tangata e ona le whatoanga. Ele o iloa le tangata e ana mamoe. Kape nale wingo leo leo mamoe le anga. Hallelujah. Whatau ia tātou. E anga tātou wingo ma me tātou te whaia. Tūli ato la e te alu e tai le. Hallelujah. La e te alu e tai le ngaluenga. A o e le te alu atu. A matala e ngā niu ma a matala whao so songa ta miti a ma amini. Ai le whaia se mele le. E sola le au ona awa o le au ona la baia. E le manatu foi o ia i mamoe. O le winga lea o le tangata. O le ata umane i ata uma wha le tonu wha pe o le ata o satani. Hallelujah. Tangata ua maua i ngā luenga leanga le ti Apollo. Sola. Alu ese. E whape na. Praise God. Wa unei o le leo leo mamoe le lei. Wa o wiloa o mamoe. Wa ilo fo ia ue o mamoe. Fitala inga Yesu. Te au mamoli mo oe. E sila fia le lei e Yesu i tātou uma o i le lotu. Tangata e alu i lotu ma tangata e alu i a Yesu. Wa ilo le lei a e sila fia i Yesu tangata e alu i le lotu. Ma le tangata e alu i a Yesu. Hallelujah. Ni ia leli. Wane e alu whaafia fia seisi. Awana ia le whaafia tangata le mai lo latu le au whaipesi. Awana ia le whaafia le whaifia au ina ue vai mai te lotu ia so umu. Ai le anga lo uolanga. Le efa mai Yesu. Wa ule leo leo mamoe wa uiloa umamoe wa iloa fo ia ue umamoe. A le tatou whaalongo mamoe le leo lea. Nei si whaalau te lenga lea. Pei ona sila fia ue le tama. Ua iloa fo i. Ua iloa leta pe on fia u ele tama ma o wi lo le tama o te tu ina atu foi lo wola e suia i mamoe ne uta no Yesu i lo na maliu ma me umana ia fatino ina fa pe na pe ona momoli atu ia te oe vi ia leli me umma o tatou fia ngaluenga le to me umma o tatou ngalu e tu o tatou wola fia mo tatou wola oli Auni o tātou tu e wha le tino le whainga o tātou langona mo tātou manatu ma tātou wa mio mo mea uma tātou te whaia. A ia wha le atua mea uma ia ona tātou whaia ina ia bi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Praise God. Pei ona sila fia wel tama ma owi loa le tama. O te tuina atu fo i lo wola e sui ai mamoe. Papia mai lora fai pule suma leon. Hallelujah. Wa yate au fo isi mamoe le o inei lotoa. E te tau ona outa ita ina mai o i lato foi. E whaalongo fo i lato i lo leo. Ona tasi ai leo le lafu mamoe. Male leo mamoe. Hallelujah. Male leo mamoe tasi. Ia lea tua to e whaafonga. Hallelujah, wa yate au fo isi mamoe, i te otele tangata ele i whaalongo i le leo, a o tangata e te tauna o mai ele i, hallelujah, ma o ona i le upu le atua. Hallelujah, ele i malama le upu le atua, ma moe na e tau fo ina i le pāle a tātou te iai. Tau fo ina i le whaola tanga le a tātou te iai. Praise God, hallelujah. Wa yate au fo isi mamoe le utono le neilo toa e tau ona outa ita ina mai o i lato fo i. E whaalongo fo i lato i lo leo ao ina whaalongo i le upole atua tasi le upole atua ua tasi le lafu mamoe. Ua tasi le lafu mamoe. Male leo mamoe tasi. Tasi le leo mamoe, tasi le lafu mamoe, tasi le leo mamoe. O Yesu keriso male lafu mamoe. Hallelujah. Le aise pona e le aise ila e le aise manu minui wata pena wata aina e le toto le tamai mamoe. Hallelujah, wa faa a upenga ina e ai le wa mua o le upu a le atua. Ina ia foi le atua le vi inga o afionga le atua e ala le fufonga o keriso. Na ia feta lai e tau fai loa atu. Hallelujah, le samali ia te ila atou o e. O ngā oi ma ila atou o e o faya. Le tūlanga o le mata pea. Hallelujah, o lato ia i ngā luenga e ta tauna fai mo le malo le atua. Vi ia le li.
Ye ile nga leo le tua ye le pa ye le tua ya te oe fa wa nei po kala me le so ta yao. Hallelujah ile tato tusia yo de ye ma langa le tua ma na va tu le tua ya na fa manu yanga ya te oe. Ma na va ma ya te tato ai ma feinu I fa manu yanga ala ese ua ta pena ile nganga pa ia. Fa manu ia le tua ile ai ngore fa to tua no Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. La o ona tautua ia te oe ma le nganga fa mawalalo. Amen.